Мен бүгін мейірімдер жөнінде сіздермен ой бөлісуім келтіреді. Сөз бұл адам баласының ең күшті құралы. Сөздің күші ұшында, ал бізді бақытты жана күшті қыла алады. Айланы таппай тұрғанда мейірімді сөздер қайрат, қуат береді. Жылы сөз жүректі жылытып, бақыт тарту олайды. Жақшы сөз деміңе дем қошып, игілікке сүрейді. Бірерізден жылу, мейірімді сөздерді айлабайлы. Жақшы сөз жандыратып, дүниені жақсы жаққа өзгертеді.